Dames en heren, kry ek min die geleentheid om te doen wat ek nou doen so. Probeer ek in die vorentoe kom en maak gou sit doen. Dis Police Patrol vir 2013, JJ Ferreira. Lucian Simpson. Aubrey Meester. Stefan Raad. Amy Gerke. Louis Koen, Jan Meintjes, Armand Norkier, Mario Breed, Nathan van der Heer, Kayla van Wyk, Kellen Adendorf, Sonika Stapelberg, Lindy van der Merwe, Kayla Mulder, Annerie Tom, Elise Smith, Zoe Robertson, Beulah van der Rooyen, Kylie van der Rooyen. Die onderkaptein Stefan Raad. Jy dat geraad nodig is vir hom. Onderkapteine Kayla Mulder. Kaptein Jan Meintjes. Kapteine Annerie Top. Baie dankie mevrou Burger. Vir die spoed nie vir die verhandig van